plaît. Immaculée conception manquée. La même pour la deuxième et la troisième fois manquée. Change trois fois. Le paysage change trois fois. Le paysage change trois fois. L'agneau demi-fécond dilate son abdomen à volonté, devient Daniel. Ciel se découvre deux fois. Le ciel se découvre deux fois. L'Immaculée Conception. La plus tendre jeunesse, extrême onction. Saint-Nicolas est suivi d'impeccables parasites et guidé à distance par ses deux appendices latéraux. Un bébé est ventré, pigeonnier ouvert. Où l'on voit apparaître un charmant petit insecte à cheveux métalliques. La conscience du paysage devient complète. Ici se préparent les premières touches de la grâce et les jeux sans issue. On augmentera par des lessives bouillantes le charme des transports et blessures en silence. Suite des jeux diurnes, crépusculaires et nocturnes. Suite. Odeur de fleurs sèches, où je veux être reine de Saba. Germinal, ma sœur, la femme sans tête, au fond de la cage, le père éternel. Suite de jeux diurnes, crépusculaires et nocturnes. Suite. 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 Pendant le jour, les caresses angéliques se retirent dans les régions secrètes, voisines des pôles. Étranger en bracelet autour des branches. Prométhée. La femme sans tête ouvre sa manche auguste. Ce singe serait-il catholique par hasard? Perturbation, ma sœur, la femme sans tête. L'exorbitante récompense. Sans souffler mot et par n'importe quel temps, lumière magique. Le sens obscur. Stridulation des fantômes du dimanche. Filer plus d'un notaire, laissant tomber sa voix en cadence. Lop-lop est l'horoscope de la souris.
troisième souris assise, on voit voler le corps d'une adulte légendaire. Alors je vous présenterai l'oncle dont le dimanche après-midi nous aimions chatouiller la barbe. L'oncle a peine étranglé, la jeune adulte s'empare et s'envole. Sorcellerie ou quelque farce macabre. Un cri de grand diamètre étouffe les fruits et morceaux de viande dans leur cercueil. Enregistrement de bagages vaut titre de noblesse. Le train engourdi. Défaite en sac, mon brave. L'hirondelle passe. Se nourrissant souvent de rêves liquides et tout à fait semblables à des feuilles endormies, voici mes sept sœurs ensemble. La plape, l'hirondelle revient. Le peuple supérieur des oiseaux effarouche les derniers vestiges de la dévotion en commun. Le sphinx et le pain quotidien font une visite au couvent. Le père éternel, la barbe sillonnée, l'éclair continue dans une catastrophe de métro. Le plop et la belle jardinière. Presque seule avec les fantômes et les fourmis, Germinal, ma sœur, la femme sans tête. La lune est belle. Et les femmes volcaniques relèvent et agitent d'un air menaçant la partie postérieure de leur corps. Nul objet n'arrêtera ce sourire de passage qui accompagne les crimes d'un sexe à l'autre. Des charges publiques où toutes les escales se valent. Et le peuple supérieur des oiseaux s'est fait chair sans chair et habitera parmi nous. Son sourire sera d'une sobre élégance. Son arme sera l'ivresse, sa morsure le feu. Son regard s'enfoncera tout droit dans les débris des villes desséchées. Vivant seul sur son globe fantôme, belle et parée de ses rêves, perturbation, ma sœur, la femme sans tête. Chaque émeute sanglante la fera vivre pleine de grâce et de vérité. Sans sourire, le feu tombera sous forme de gelée noire et de rouille blanche sur les flancs de la montagne. Et son globe fantôme nous retrouvera à toutes les escales. Plus légère que l'atmosphère, puissante et isolée, perturbation, ma sœur, la femme sans tête. Mais les flots mères. La vérité restera simple et des roues gigantesques sillonneront les flots amers. Les images s'abaisseront jusqu'au sol. Tous les vendredis, les titans parcourront nos buanderies d'un vol rapide avec de fréquents crochets. Et rien ne sera plus commun qu'un titan au restaurant.
cécité des charrons, on trouvera le germe de bien précieuses visions. Les forgerons gris, noirs ou volcaniques tournoieront dans l'air au-dessus des forges et forgeront des couronnes d'autant plus larges qu'ils s'élèveront plus haut. Plus puissantes que les volcans, légères et isolées, perturbations, ma sœur, la femme sans tête. Perturbation, élévation, abaissement. Roulement de tambour dans les pierres. Dilapidation, aurore et fantômes méticuleux à l'excès. La tranquillité des assassinats anciens et futurs. Sa conviction. Le geste élégant du noyé. Quiétude. La nuit hurle dans sa retraite et s'approche de nos yeux comme de la chair à vif. Silence, une porte s'ouvre à reculons. Un corps sans corps se place parallèlement à son corps et nous indique, tel un fantôme sans fantôme, au moyen d'une salive particulière, la matrice servant à faire les timbres postes. Deux corps sans corps se placent parallèlement à leur corps, en tombant du lit et des rideaux, tels des fantômes sans fantômes. La femme sans tête irait jusqu'à sourire en dormant pour que l'oplope sourie au fantôme. L'oplope ivre de peur et de fureur retrouve sa tête d'oiseau et reste immobile pendant 12 jours des deux côtés de la porte. La forêt s'écarte alors devant un couple accompli suivi d'un corps aveugle. Pour évoquer le septième âge qui succède à la neuvième naissance, Germinal, aux yeux invisibles, la lune et l'oplope décrivent des ovales avec leur tête. À ce moment, les fantômes entrent dans la période de véracité. Tantôt nus, tantôt vêtus de mains jets de feu, ils font gicler les geysers avec la probabilité d'une pluie de sang et avec la vanité des morts. À la lueur de leurs écailles, ils préfèrent la poussière des tapis, à la masturbation des feuilles fraîches, les pieux mensonges. Mais ils s'éloignent avec crainte dès que des roulements de tambour se font entendre sous l'eau. Et ils ramassent au hasard quelques gâteaux secs dans les creux de la chaussée des géants. Celle-ci est un amas de berceaux. Reste donc celui qui spécule sur la vanité des morts, le fantôme de la repopulation. Toutes les portes se ressemblent. Et les papillons se mettent à chanter. Fantômes faisant partie de ce chapitre. On reconnaîtra
Après une légère hésitation, Pasteur, dans son cabinet de travail, le singe, qu'il sera policier, catholique ou boursier. Fantômas, Dante et Jules Verne. Cézanne et Rosa Bonheur. Matahari. L'œil sans yeux, la femme sans tête garde son secret. L'œil sans yeux, la femme sans tête garde son secret. L'œil sans yeux, la femme sans tête et l'hop-lop retournent à l'état sauvage et recouvrent de feuilles fraîches les yeux de leurs fidèles oiseaux. L'œil sans yeux, la femme sans tête garde son secret.